Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger Sendung Lëtzebuergesch léiere weisen ech iech haut en interaktiven Exercice fir sech virzestellen. Majo dann, hoffentlech klappt alles. Da kucke mer eis dat mol un. Voilà, hei ass den Exercice. En heescht e klengt Gespréich. An dann starten ech den Exercice. E klengt Gespréich. Fro Nummer eent, Moien, wéi geet et? An dofir ass dat hei en interaktiven Exercice, well hie bleift elo stoen. Dat heescht, de Clip bleift elo stoen an Dir musst elo op d'Fro äntweren. Wéi ass et richteg? Mir geet et tiptop, mech geet et gutt, mäin Auto ass ganz nei. Et ass natierlech mir geet et tiptop. Lo steet hei überprüfen, dat ass op Däitsch, mee dat ass well déi Software nach net op Lëtzebuergesch existéiert. Bon, mee ech hunn trotzdem mol probéiert esou en Exercice auszeschaffen. An dann voilà, ech hunn e Stär, ech hunn et gepackt an da ginn ech weider an dann de Clip dee geet dann automatesch virun. Da lauschtere mer. Mir geet et tiptop. Fro Nummer zwee, Wéi heeschs du? An hei ass dann och erëm d'Äntwert, entweder ech sinn den Tom, ech sinn Tom oder ech sinn de Tom. An hei ass natierlech richteg, ech sinn den Tom. An dann hei iwwerpréiwen. Richteg. An deen nächsten. Ech sinn den Tom. Fro Nummer 3, Wéi al bass du? Ech hu 16 Joer, ech hunn 16 Joer oder ech hu 16 Joer? Ech hu 16 Joer al, jo dat ass jo scho mol direkt falsch. An ech géing da soen, dat wier ech hu ech hu 16 Joer. Iwwerpréiwen. Jo, mir kruten eise Stär. Fortfahren, also weiderman. Hunn ech der schonn 3 beäntwert. Ech hu 16 Joer. Fro Nummer 4, Hues du de Führerschäin? Jo, also hei muss ech och soen, hunn ech net opgepasst, Führerschäin, Führer kritt elo keen Hasch méi, hein? Mee hei kënnt der dann äntweren, nee ech hunn net Führerschäin, nee ech hu kee Führerschäin, nee ech hu keng Führerschäin. An dann ass natierlech dat heite richteg, ech hu kee Führerschäin an hei hunn ech keen Hasch hi gemaach. Also zënter der neier Schreifweis kritt dat keen Hasch méi. Iwwerpréiwen a mäi Stärchen, weider. Nee, ech hu kee Führerschäin. Fro Nummer 5, Bass du bestuet? An dann hu mer erëm hei 3 Optiounen. An et ass natierlech Neen, ech sinn net bestuet. Iwwerpréiwe mer. Stärchen, richteg. A weider. Mir sinn elo ongeféier an der Hälschent ukomm. Neen, ech sinn net bestuet. Fro Nummer 6, Hues du Kanner? An hei hu mer erëm ABC an ech géing soen, dat wier dann ech hu keng Kanner, well déi zwéin N, déi fale virum K ewech. Iwwerpréiwe mer. Stärchen, weider. Neen, ech hu keng Kanner. Fro Nummer 7, Fëmms du? An hei och erëm ABC. An dann ass déi richteg Äntwert, Ech fëmmen. Neen, ech fëmmen net. Den N bleift virum N stoen. Der kënnt och soen, Nee, ech fëmmen net oder Neen, dat ass egal. Iwwerpréiwen, Stärchen, weider. Neen, ech fëmmen net. Fro Nummer 8, Wat drénks du gär? An hei ABC, an dat ass e Feeler, dee ganz vill vu menge Schüler maachen, Ech gär drénke Waasser. Nee, et ass Ech drénke gär Waasser. Iwwerpréiwen, Stärchen, weider. Ech drénke gär Waasser. Fro Nummer 9, Wat méchs du gär? An hei ass et natierlech den C, Ech danze gär. Den N fält ewech virum G. Iwwerpréiwen, Stärchen, weider. Ech danze gär. Fro Nummer 10, Um wéi vill Auer stees du op? Voilà, 3 Optiounen. Dat ass en trennbart Verb, dofir ass et Ech stinn um 7 Auer op. D'Verbpartikel kënnt hei hannen un de Schluss an dann iwwerpréiwe mer. Stärchen, dat war d'Fro Nummer 10. Lo kënnt nach e Punkt Nummer 11 an da an dann ass et fäerdeg. Ech stinn um 7 Auer op. Merci fir d'Gespréich. 3 Optiounen, Mir ass kal, mir geet et gutt, gär geschitt. An esou enger Situatioun seet een normalerweis gär geschitt. Dann iwwerpréiwe mer dat. Stärchen, weider. An gär geschitt. Voilà, dat war d'Léisung. An elo misst nach e Schluss-Screen kommen. Voilà. Deen ass op Däitsch, dat kann ech leider och net op Lëtzebuergesch änneren. Mee du hues also 11 Froe beäntwert an hei gesi mer d'Resultat. Dat war all Kéiers Multiple Choice an ech hunn ëmmer alles richteg beäntwert. Voilà. An dat war et och schonn nees. Da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. Dat war elo e bësse spannend, well dat ass déi éischt Kéier, wou ech esou en interaktiven Exercice ophuelen. Där fannt deen Exercice natierlech och op menger Internetsäit exercice.lu an d'Theorie fannt der op grammaire.lu. Ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher, mat deenen ech schaffen, dat ass. Dat sinn haaptsächlech d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Okay. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet a bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.